Omureebi wa Rubirizi News Centre nitukwakiira kandi nooba webare kuba nogyenda omu maisho orikuba notuforowinga omu nshonga zitari zimwe na zimwe. Ijuka ngu orunaku rw'erizooba twakureetera amakuru maingi kwonka ago amakuru agu twareeta nago n'ag'okutangaaza. Itwe tushazamu kugira ngu twine kuba nitutambura nitukurondera ebintu ebi waaba otarikumanya obaase kuba nogyenda omu maisho n'okubimanya. Kwonka ijuka ngu Abarikuteekamu sente n'aba St Michael High School obaasa kuba nootwarayo omwana waawe oreebeke ngu abaasa kuba naatunga obuheereza burungi ninga shi obwegyese burungi kandi wamara obaase kumutwara na n'omu ishomero erindi eri barikweta Nyina wa Jambo erikushangibwa omuri Masheruka erya n'ery'abaishiki bonka kandi eryo n'erya Faaza Kaboyi. Ijuka ngu Ryeru High School nayo eshaziremu kugira ngu ebaase kuba neegyenda omu maisho n'okureebeka ngu neeteekamu sente kureebeka ngu nitubaasa kuba nitukufuna ebintu ebi bingi eriyo neeshangibwa aho omu kidandari mukono bumoso waaba nooza Mbarara orikuruga Kasese. Kwonka orunaku rw'erizooba twija aha turi omuri Buteezi. Buteezi n'ekyaro eky'abateezi ningira. Bo hariyo abatakutiiza bwengye bo n'abagyezi bonka kandi bo tarikugira ngu nooza kubatiiza amagyezi bo Ruhanga akabahanga yaabaheereza agaabo. Kwonka erizooba hariho famire emwe ei turabaasa kuba nituhikamu bo nibagira ngu nibenda kuba nibaziikuura omuntu ayaafiire okubaasa kumuteeka omu mwanya ogundi. Kwonka titwamanya, bo nkabo nibo barikubimanya, titwamanya oba hariho eki bagyemesereize, nituza kuba nitugambaho nabo babaase kuba nibatugambira bingi. Otakarugaho, akamera nyine Muzafaru kandi Kiri Ramazani. Story, Ndebire mutahuni wangye Godfrey nanyeta Tento, nangambira ati Tento, ati mbere twazikire taata twaza kumwihaho musanyise mbere twazika mbere tuzikire maama ati Gube omwanya gw'eirimbo ryangye rya famire. Nanyowe namwikiriza tutiire ensonga nikwo kuzaho tukatimba tukaiha amagufa nawe tukamuziika aho. Tihariho buzibu bwona. Mubuurize nti ekibanza ka nikyangye tata kakimpere kati nti wamwihamu ahabw'enki? Ati ngaaha tinakikunda kwonka nanye timumbingisemu ise nari timbingisemu kituuru kwonka akikunzire bukunda. Twena abaisento twakyekyererezamu. Eky'okuziikura omuntu tibwo kyabanza aha, tukireeba za Buganda n'ahandi nabwo Abaganda nibakira kukikozesa munonga ahabw'okuba omuntu ou yaaba yaaziikirwe omu muringo mubi oine obugabe kumufuurira okamureeta okamuziika omu mwanya ogu orikwenda ogu arikubaasa kugira ngu nawe n'obu araabe yaafiire kwonka ashemereire kuba naaza omu mwanya ogurimu obuteeka. Nawe itwe omu nteekateeka nitubaasa kuba twataaha omu bugabe bwe ahabw'okuba abaire yaaziikirwe yaagiire omu busingye. Kwonka naabaasa kuba yaaza omu bugabe bwe bukukira obu ahabw'okuba kuri omwanya ogu abaire arimu aba atari omu mwanya oguri ogweye. Nyowe niinyenda kuhabura abantu Baaza omuntu ku yaakuheza kufa, bamutebeekanisize batakaziika omuntu barikubugutana, babaase kushutama bamurondere omwanya ogurigo butarikugira ngu ei bamuziika bariyo nibamufuurira buri kaire. Kandi buri muntu ashemereire kuba nibakora eirimbo eryakubaasa kuziikwamu abo abantu omurundi gumwe, haagira ekyetaagisa bakaba nibamanya ngu eirimbo ryaitu riri omwanya guti. Ekintu eki nkaza kukura naashanga muzeeyi wangye ntakumumanya. Yaafiire, ku naaziire kwetegyereza kubuuza ba swento n'abandi, bangira ngu akafa 1975, kandi nyowe nkazaarwa 1971, kyareebeka ngu aho nkaba nkiri omwana ntarikubaasa kumanya n'ekishushani kyewe. Ahanyima y'okwetegyereza, omukade wangye ku aizire yaafa omu bwire obu omu kwezi kwa mwenda ebiro abiri namwenda, 2019, kyandeetera kugira ngu ei twaziikire omukade kandi muzeeyi twasanga yaaziikirwe ahandi. Omu kuteekateeka kwangye ngira nti, Kyabaire eky'okukora eirimbo, reka muzeeyi mwihe omu mwanya ogwe ogu bamutairemu mbaase kumuteeka ahi twaziikire omukazi we, then tukore eirimbo ry'omurundi gumwe. Tihaine muzimu gwona ogubaasize kunkwata kureka nyowe nkyekundiire kandi nakyesiimira nk'omwana mukuru omu ka egi kandi naareeba ngu abazaire bangye baafiire bantsigiire omu nsi egi bareke kubonabona, ogwo akazooka akazooka mbate omu mwanya gumwe mbaase kubareebereraho ahabw'okwenda ngu babeere omu mwanya gumwe then naanye nshagare ku naakuba ntakiroho. Omwana wangye abe namanya ati tata tenkuru bakamuziika aha kandi na kaaka bamuziika aha. Omureebi wa Rubirizi News Centre nigira ngu eshaaha egi ebigambo ebi babaasa kuba nibagamba babaasa kuba nibabihurikiriza kandi omu nteekateeka ei twanteekateekamu kugira ngu okuziikuura ogu omuntu obundi kugira ngu baine nk'oku barikuteekateeka ninga shi kugira ngu hariho eki babaasa kuba nikibakorotera bo baagira ngu omwana yaagira ati nshemereire kuba ninziika abazaire bangye boona kuba bari hamwe. bwanyima y'okugira ngu bakakora ebiragaane ngu baryatuura hamwe kandi baryafa hamwe. Mbwenu yasharamu kugira ngu abateeke omu mwanya gumwe kureebeka ngu hakiri babaasa kuba nibafuna emirembe. Nawe yaaba naareeba na n'abaijukuru baaba nibareeba abantu abo abahikire kuba nibaziikwa aho. Kwonka egyo enkora ningira ngu ni nungi n'eshobe kuba eri enkora y'omunyaruguru kugira ngu ijuka ngu abanyaruguru bakaruga omuri Buganda. Ku barugire omuri Buganda waaza kureeba Abaganda bo nibagira ngu twina okuba nga tubaziika mu kijja. Bo baine amarimbo gaabo. Baitu arikugira ngu omu shaaha zigyendire nizinaganagwa ninga shi abantu barikunaganagwa omu bicweka bitari bimwe na bimwe. Kwonka obu bamuteeka aho, ningira naaza kuhuumura omu busingye kandi famire egi neeza kuba neetunga emirembe omu biro by'omu maisho. Iwe omureebi yaabaasa kuba naareeba ebi, otakateekateeka bingi kandi okakuryetingaho ebi okabaasa kuba noobiteekaho, Kuratira eki ekiwabaasa kuba noreeba. Ndi Chiri Ramazan kandi aha kamera nyine Omuzafaru. Gumizamu aha Rubirizi News Center. Ijuka waza aha YouTube no subscribinga, olikinga, osharinga kandi aha Facebook ni Rubirizi News and Live TV. Aha WhatsApp Rubirizi News Center. Otakarugaho, tukye nitukuretera bingi munonga.